Ya, baik kamu sa kodak na upartusi. Ang buwan namin na matakalilikod. Ang buwan namin na mainanawalong yan yun. Amat taraja na inata suripada na lulu na upar sang abihami so narima upataro ma paturangok kuma jujur ngolu ni dainangon nasa rimaduon jadi opu hami opu tanggu dua ma anak na lima opu sakti sada nomor 2 Opu Abner anakna Imatolo nomor 1 may Sabungan nomor 2 may Opu Roberto nomor 3 may Opu Masta opa maboru boru masada imanatu silalahi Opu Roberto anak na 15 anak may 12 boru may 3 Opu Joshua siakangan na mangalak boru ni Rajai siagian ngagabe jalahoras nomor 2 Opu Weni na mangalak maboru ni Rajai boru siagian ngagabe jala mamora Opu Abel bo imana na mabaluon na mangalak boru ni Rajai boru si Torus ngagabe jala horas papanton Opu Heti amateti na mangalak boru ni Rajai boru si Tumorang ngagabe jala horas Opu Kail mangalak may boru ni Rajai boru Panjaitan ngagabe jala mamora Opu Elsa Onopon na mangalak maboru ni Rajai boru manurung ngagabe jala mamora papituhon Opu Pia na mangalak boru ni Rajai boru siahan ngagabe jala mamora pawaluhon ama ni Kelpin ima parudaon na mangalak boru ni Rajai boru si mare-mare
ngagabe jala mamora. Nomor sia ani Artinsa mangalak may boru ni Rajay boru si Tumorang ngagabe jala mamora. Nomor 10 Amal Indra na mangalak boru ni Rajay boru Pasaribu ngagabe jala mamora. Nomor 10 sada Amal Rejeki boru ginting na mga boru ni Rajay boru ginting ngagabe jala mamora. Pasal 12 hon Ahmad Nadin na mangalak maboru ni Rajay boru Tapuholon ngagabe jala mamora. Jay na boruku may tolo o Pupaldi may siangkangan na marhamulia may Tumargaluwis ngagabe jala mamora. Nomor 2 na Andreas marhamulia may tuhu Tagalog ngagabe jala Horas. Amarilis na marhamulia may tupajaitan ngagabe jala mamora. O Puadel sonari paturang kuma ima o Puabel na mangalak boru ni Rajay boru si Torus tubuh mahami geleng na tubuh na mapitu opak mahami bawa tolu mahami boru anak syakaran may ima abagku aman yabel na mangalak boru ni Rajay boru si Raid dua may abagkod danak boru dua. Nomor 2 ima au sendiri Amarido nawala boru ni Rajay boru siagian sada mayami danak bawa. Nomor 3 si Jolitar imene toruko dang marhasoho tandope. Nomor 4 ima siap bulan name bawa si Power Pangaribuan dang marhasoho tandope. Jadi ibotokku boru may tolu na parjolo na ipaldi may marhamulia may tu Margaluwis to ima tu paribanna tolu may na itokon bawa dana. Nomor 2 na Gloria na marhamulia ma tu paranginangin sada may nasit. Nomor 3 Ruspaida dang marhasoho tandope. Bungu mami sude peparan ni dainang na taparu-paru pon sude hami peparan na anak parumain boru hela pahopu sian anak pahopu sia boru bungu mami saplo depala mauliate. Tarsongoni mah jujur ngoluni dainangon secara singkat mulate. Jadi melanjut meta pusing madohata manortor suhud boru suhud alani para musik nami alana yang buhan nami matrotor nami hanya sutuk bolon idok na tua-tua asas jajur denda mula-mula jajur semola toba baik mamang kodang mula-mula las pada muda matu kondak soba. Jadi songon di amur raja ni amang buru nami hobar tu paru turion di donga sahuda donga tubuh nak kaningan dianggo di godang liati jumolo do roham masuk bahami asa roham yang nungsik marmeme tuhan songon ima buah. jadi sone kepada gawe matutu di aku menawaras raja nabi isok kami boru mudo semadoni boru akabere muna dungari pagi roda amang tutu raja nabi kodang mulai kodang sobai ame petutu raja nabi tamado ame tutu mar sobba tuara pamuna tuk songon dia pe raja nabi persoban nami 10 jari-jari pas 10 jari sebajudung dia roro nami mara janemi dia rasok kamu jadi soni lo amang podi nami bang hidup mah itu amuna asa badamang jo kodang
lihat asa sok pahami hula-hula nami. Baik kamu dapat tuh. Jadi tak songoni mari nami. Daro kami yang nak pemuna imahan pemura-mura. Nama dapat toko mersubah muna raja nami. Tuk songoni pe naboy pasahat tami raja nami dan nauri nami dan natus nami. Ido pe raja nami naboy tak patu pahami. Jadi asa do hono majok pena itu raja nami. Asa sipi di pasopa di babalas di rumah. Raja nami tuk songoni do pe naboy tak patu pahami. Saya duat tamman mamoy pas-pas raja. Matu tuh raja ni mang buru. Mau lihat matong mamang baru dinaro hau manu pahami di pasahat tamu matutu ima pisau-pisau di tangan nami lasrohan nami baru lupoluk nakto di nami saya tu matok sikitnya di hongusek pasu-pasu itu hatta marhite sinur ni pinahan gawe na niluan di tanganmu tujuh lanon asa dohoro nai matong son hata di tua asa bakar luna hatu nabaho tarutung hatu pun panggawian hora sami hula-hula unaman jalo pisau-pisau na pinasahmu gawe maulu-bulu matok kamu baru nami nambang alian Maju tu raja nami. alani penare mang baru rodo hamil lau meme tuamu alani parmesin nami asa pawar tahu do uning-uning kami
musik nami abal mama abal damang mahasata nih. Haidar nomor 1 Pangaribuan Mutafea Boru Beredo Ibebera sesok kita sudah mau lihat Tuhan mau lihat manang dihita saluna Tuhamu bona hasuhutul golun rodo hami dongat tubuhuna paparando putta puraza lagugoti boru bere suak songoni nang ibebere lohot simatuani boru asa laing manot termahami dongat tubuhuna. Jadi sonon Tuhamu dongat tubuh nami gabe raja ni dongat tubuh rodo hami apala ditikyon ima dinaung nyala ni Tuhan ina nataha holongi masai duk dunian roha bahwa bainol ngasongon dipertikyan ngagabe dainangon maranak marbahu pusi anak marbahu pusi abduru Panginoon tutuhani siang giyak matujuluan nyariol pinoperi dainangon gabean maranak berburu marbahu pusi anak marbahu pusi abduru satu nomor nini marnono matutu jadi songon imahata huwasi sawatik siang kami longat tubuna amak pantai nami alam marmula do nauli marmula na denggan baik damang gondang mula-mula las padomu tu gondang soba gawe asana yang mengeliak mahami amak tenami pas disonan lon adok si patukon nami otik sosadia las marohamuna songon hatay nama tua titin natinopa golong-golong pangarahuna songon libian non nabuhi terbaik kami tuhamuna tuhat tamatong nawang gohi pasu-pasuna amak pandai nami asa mengeliat kami baik damang nahubar tusi oh gawe jadi songon lima dihamu guna suhut nami gabe so kata maaf pada dulu nanti saya dong udah habe silak kola sawatik songon ilo be nomor ulun udah kena kena iso di pasar tami
Hunak siku lobe tak sudah lobe hami na pasata. Ano pa di pasata mi ate? Si balon nami to amu. Gali. Jadi songol lima dia mulai ketemu nami songol lima hata siak kami wa mse. Uluti kita. Satabi dihamu raja dongat tunami. Hami mangidu panuturio do tuhamu. Boa rodo hami manda fotok kamu. Jadi mulai hati madi hamu raja dongat tunami boru bere semadoni boru nami. Dinarohamu batu duhon rasa turut berduka citamu tuhami. Nado dohamu hape sisari sita oron rap dohot kami. Alanilah setua nami. Mangidu hami tuamat kana mertua debata. Sadiliau matu hamot tok kipas di daging kecang nimur gabe naniula silurnya kepenahan idok na tua dak sudah puluh na sosakot dari palia dak sudah kami romer soba ujuk tua rupamu tu pesipat pada tangan nawi na dia Gabe rasa lu ketemu. ala di raja nongat tubuh takam marohamu rodo hami lau manoba Gabe. ala di para musim nami ala korhan nama hami lau manoba raja nongat tubuh nami bae majo.
ate ma musik nami. Mulai ate matong jumolo so upasata itu amake naboru akan naboru nami di pasahat tamur nakaningan songon piso-piso di tangan nami lasrohan nami marulubot tadi nami siang dia matong ditabari batari hamu gajang di umur kipas ni daging sinur ni pinaan gabinan niula songon ni majutuh hamu kan naboru nami teh jadi songon ni do di hamur raja waktu nami Gawe. dinarohai mata fotok kamu mufasahat kami do ima songon piso-piso di tanganmu raja riongat tuh tang nama kulit kami melutuk nama kulit kami tugada nama tong nani holit tujolanon anggiat tu hari nang bayu musik boy umbal gasani pasaton nami tuhamu sonari peraja riongat tuh dohoron nai matong sonhatan situ tua asa titinati novai najari manis tu anghotanna otik sosadia piso-piso na putar pasahat kami tuhamu Debata matong namangkohi pasu-pasu jela somna songon pangidon nami tuhamur raja ni dong atuh nami narong di dua ton tarsingot dulon tasadarion dina mamuka satu nanang ujing raja ngalon tuh napos dorohan nami hamuro nagabe parsaur nami songoni mahata padoa san hami bonani hasuguton Mauliate mak dipanggil dua mulai pos marohamu patureon nami do ulo tahun sampai tula sipul jadi dinarohamu mendapotok kami pengamat selas roha nami mare tangan nami di baik kamu siang dia batok tujuluan nyariol dapat akapan saulian dohot akahahi pasot tuhamula dongat tuhuna misaluhuna lihutur daka-daka akadek de ebeng-ebeng rohamu mendapotok kami huhut berdongat kene jadi sokoni para kasahatan naima dongat tuh kami mangido mau lihat ina umwal tio binay tu panalatan baik damag si tio laos padomu tu hasanatan Jadi Tuhan hula-hula nami saluhunda do tulang nami songoni nang tu hula-hula kaparsiat masuk uduran las di sima dibuan si peritot dia teh tuhamuna kahula-hula nabi saluhunda do tebe na luar ludu itu ewe namar ludu masuk hula-hula ibuan ma si peritot dina songoni ma pangido siak kami namar dongat tu dia ubar musim nami batau ma panamon Roma Undra terus
Desoni ma dia mula nami. Molate ma diamu. Siala asido olong ni rohana. Marnila kamu. Iboto nami opu Kristabilo. Pitu opak bawa. Risude bernami bawa nopak. Tolu boru. Risma bernami boru tolu. Pahopu sianana. Pahopu sia boru. Diamu nomor dong atubu. Saha matu parsinabul muna. Berarti 10 seda. Gawe itulah. Oh 10. Iya 10 mah. Dapat 10 seda. Jadi mau lihat teman. Ima ulos menai siapa satu nami. Asa mengarani ita. Itu reading mah mono berenami. Siakangas nomor 2 nomor tolu nomor opat. Tori jolo. Kau pusia anak, kau pusia boru. Siakangas. Itu Rason. Oke, atur dulu. Si nomor 2 bawa. Sejauh soalnya. Berberes ya. Si nomor tolu. Nomor 4 boru dia oh son 3 baru rakit olu ibu dia jadi sorry pulang ya ngarade ini amang para kosinami kalau ngarade bi hoere kami berenami do bi berenami on bay ma godang no partusi asalahu hami no pasatan ulus nasida bay ma Nabuhi terpatu pahami ulus pataridahon las nerohanami Amerika mua kabere do ibebere nami pinopor ni iboto nami opu Kristabilo sotong dibere kamu hafal lado ni bisna anggo ulus go goisan para idia mo sunari sia kami tulang muna lau mama masu muna molo tunta paborho penon iboto nami o tunganan para diaran para satu kedani acara hono nami so padohannya kana majua baditeng mabagabe natina botabuat Arimuna rogabi tujuluan orang petapa borai boto nami anak moro totok kamu masih pauroloan. Joma angkuat di bodor di pasu-pasu de pertama dia ngurus saluk na berenami do ibe berenami dua kati kina nero di leak kamu sing aja kubu jala si toro
Masul sa matubot yan. Nung pasat kami belas pero harami. Marado pa kamu bero yung bero nami. Di paso-paso tua mau udah to saluna. Horasida jalagabian. Betul. So ni majohatan yang kami. Amang baru pangaruan pasat kami majoh tutulang kami. Oh lo gabi. Saya di makamala teh manonat ulang teh. Saya di makamala teh penon. Oh lo pas. Aku merpagi 200 tulak storus. Jadi, nabe ma dorong nami sisian tulang pejahitan na pertikyon. Lima di pertuan ni bere nami nam sari matuaon. Mulos son hatan di seperti todi dohon nami pirmen na poki bol-bol pas salongan. Pirma todi muna sa rumah dia mau kapas sabotan. Betul. So nilang emen nomor ludu. Ludu ma dia mau penggabian ludu nang perhurasan pino parri di woto nami nam sari matuaon. Jadi moro songon tabani ulos kami olah tolu ma. Gabi itu lah. Ipe olah ulos ni bada muna ri olah ulos ni ton di muna amat tadi bataman manggoki. Lima sadama itu anak sekangan. Anak sekangan. Sadama itu boru sekangan. Baru sekangan 2. Sadama paupu pasagoman. Paupu pasagoman sekangan dulu. Baru sekangan. Nomor 2 baru paupu pasagoman. Paupu sada pasagoman. Paupu. Dong jok kamu popui salah majalo. Agak betul lah. Jadi ya muna perusin nami. Kalau nabohat nama kami lau mengulosi berena petikion bekau mana upar tusi. Iya. Beran pengeribuan ada mas pasat kami ulos basnar pasat kami harta pemuna. Itu raku jual pasat tahun itu lang nasi storus. Ang dapat itu lah. Ang dapat. Jadi so ni mak. Jadi kami mak kata nami. Melatih mah dia tulang nami storus sok soni tulang nami bajikan. Nung di pasat tamu berbuah pir. Ada gua hatain nama itu nama dok. Pir mapoki bal por salonga. Pir mah tu. Tordinami pakap ini pusmenon juk dalam dia kapan nampak Yosoni dia mutulang nami sitor do pajahitan roh kami lama no pamu tulang nami sitorus do pajahitan asara dia mutulang arong hati nama itu amat dok dah sidak indah burung bolos sakit daripada dia dah sidak indah bolos tangan nami naso saja di sialani tulang radimamu asar roh kami manopa no pamu tulang nami pajahitan do sitorus dia muna parusinan anang roma amila manupa tulang namis torus pajahitan dok pariban asal majo musik na partusi rasa kamu Thank you.
Ate ito lang, aboy. Sa usik ko bihan yung ang pargusin namin. Para hindi may kinuning kami. Sa baliga do wal na tiyo, di para doang ko panatapan. Bayan makod lang si tiyo-tiyo, las padu mo matuha sa hata. Sonari Johai matulang nami silain dohot simajitak. Jadi soni madam na parusin nami. Ala nunga marare tulang nami silain dohot simajitak asapai kamu jo paranuan nai. Ya musik.
Dia melatih yang mau tulang nangis selain dok sebajitak rope pertikian apa sama tuan muna. Jadi mau lihat magabe ma akumnya oras jumulu kami madok mau lihat itu hamuna tulang nami si majutak. Inak saudurot kita di gora-gora di rajanya emang boruta pangaribuan. Suak sonido tu hamuna saluhutna amang boru nami. Gabe tulang. Di bagasan partikian on dinam rohami tutula manda potokam ima di persari madua nina boru namio di partikian on tutu nyado honon torop sabi ke dohami namar dongat tumu luwo ima di kecamatan Oh lo tulang. alay mo lo tu songono pi parjam nami nasapola sadia hami romat na potokam. Pola adong panarituan rohasian hamun taingok ma akahalangan na uli masalahu Gabe tulang. Gabe tulang. las di bagasan tikyo din na rohami hipas sami tutokoni dipogoni lamang muna kuberi kami hipas daham jala tiar dapat dapat muna di bagasan tikyo ndupe di bagasan habut ni roh jadi pos rohan nami padongan yang di batara di hamun salahu lu mobil di hamun salahu apa pun nami di persari mati oni nam buru namion rodo hami las hubo kami dong mena marludu saon parbui di tangan nam asa anggiat mati tu marludu panggabian marludu parmurasa tu hamun salutna lumung ba pinok parni buru namion Mati tu. las marakok de do boras pir asa do hodom mason hatan nama tu mandok pirma boki bahul ma pasalongan Firma tondita salahuna saya lucu-lucu ma akadalan ni pangomon Mati tu. nangin matang yang nami tawatan na martua de bata dihamuna salahuna pahopunan ima pangkaparan ni na buru nami na sarimato agiat ma di paso-paso de batang salahuna kana ni ulan di tangan muna sikat ni na hopasa tami jalan mertaba-taba di hamulas di roh sada si Panginoon namin ni hamuna huberek kami jala hubegi hamin hakim dinaong di pasahatamu songon jujur ngulo ni boru namin jala ido hasatan ni tangyang ng Panginoon namin asa gabi si torop si pinopar siyang bijang sa toro tung mamopar dahong marhiti paso-pason di bata siyan panipo perpinopar oni nang Panginoon namin ito ang giyam matotong mamasa-maso di bata diganong na hamun sa luhun asa tong di laut di bata di hamu gadjan ni umur ng torok ni pinopar asa dabot sa hatan na matuhan naman dog gadjang ma tiyo ma ay ni sumur gadjang ma iya ay ni bodar di hamun na sa luhun na paparan ini buru namin dabot ma di hamu si gadjang umur jala si torok pinopar Mati tu. Lumowe di partikian hubere kami berenami na orang sikop do dihahipasan di pamata tangyang nami matu-mata na martua di bata anggiat ti pudion ni buru namio di paso-paso di bata ho jalan di leon hahipasan tok do hata tangan na ho kuaso ilang masuk anggiat marhahipasan laos marhite takas doron nami pasahat golum tutuhani asa ibadah na mga ramoti ho dileon haugun lumowi man apayar baru bakkeni buru nami on sahat tunda bataru tapataran nontu pada dian persatok kinani de batama na mga ramoti hita saluhug suang soni madi hamun saluhug na pahupunami ibatuni buru nami takas doron ko wer kami jong kamu reading di son lahu pada bakini buru nami yang suak soni nang kami tulang muna odes tong hasa dauni alai pangiduan
unang holat di son hubere kami sada ala nang masadari di babi kirian sadari holam di hamuna saluhuna asa tarida sude parbuan ang kasibasi ko podo na uli na rengkan na pinasahan ina boroto hamuna ditik nguluna jala ini sada dalan law pasangapan akan na toras nang marujung ngulu pasikopon jala mga ulahon saluhut akka podana na pinasahan na ina pos dorohan nami akka hata na uli hata na rengkan ibu terjalaw muna Bos ram. jala tang yang nami mai tomat tanah waktu de batang asa di pasapon di salut tu pasok tu busu-busu muna jala tarulah kamu di ngulung pos rona me ikum mardami dah muna asa rotohon mason hata ni nama tuur mana odok asa tu puhom masih magading di atas ni pangirian are mudo gabi saluhut na pinopar ni namboru nami on asal matok-tok kamu masih pairing-iringan Mas itu. jadi bos dora nami hata nami pas apa mayat tuat tadi batang anggiat tutulun ni arion di pusuk di paso-paso di batang hamun saluhut jala hubigi hamil akin arang dope dua nai tubuni naburu nami on naso dapat rokap dope las omat yang nami tu mata di batang asa anggiat tirpudian di naburu nami on di patuluhut di batang si rokap ni todina anggiat majau sian na jonok makilap masyad daw si rokap mentor dina dongan nagawe matu tu saur matua tujuluan ni argai bos marana nami di hamu bere nami na dua pasahat ngulum jala sahat pasahat par kulum molong adi halomor roham neng marhasota pagido tu de bata asa de bata na patuduon si rokap ni dolim tukam gawe gorang matua di purion na borong laos di bagasat tikiot pasaton nami songon perbuene tangan nami tabani nak kopasat nami nakki ima ulus sampai dua tu amang tu bere nami on gudangna 12 dua mana ta pasatami di bagasat kion marhitesian panggorayon nakki di pinoparipi itu mahamu anak dohut boru ris mahamu sar baru gawe tulang udut ni museng sada mai tu pahop pausian persanggawan mana sida sada mai tu pahop pusian boru persanggawan ma sia sada mai tu iboto ni berenami 10 sada mai tu namar doa tu 10 sada oh tu namar hamaranggi sada tu iwotona sada tu dong tu sada so ni ma asagok 12 tabana nakki 10 tolu nak pasata mi to ngani bagas satu mangol-ngol ima among baru jadi soni mah dihita nak kiningan di dok tulang selain itu tubuh ni dari nangon risma sude bawa maju sekangan si nomor 2 ah isi maju isi si nomor 3 si nomor 4 si nomor 4 itu baru tolu pau pusa nana pau pusa boru iro kan nakikat lah ido persatu mamna calurna nah itu nomor 1 masih udah Sifia aku nakin nomor 1 tae lah nomor amarang gitu kan nomor amarang sada nomor amarang sada nomor 1 halo nomor amarang atau berberi sisa terhuni nomor amarang dia mana dulu suruh nomor amarang sang ibu di mana baru nomor 1 tejura sukira jura saya ada 2 tulu 4 5 6 7 8 sia pau pisanana dia laki pau pisanana dia diri dulu berdiri diri dulu sini pau pisa boru
Ya, di situ. 10 saya ada oke. Nah, kita 12 kan? Tidak 12. Saya ada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sia 10 saya ada. Oh. Oh, ada puruna. Oh, ngami itu na, ipoto na. Duri. Tanong beo. Oh, katulah. Ngabe? Enggak. Jadi sawani mak bersetabi kami dihamu tulang nami si bajutak ni narohan nami jodoh sikop majusian kami perkeling ngomong nasilain upasatai partikian atau jadi sawani dia ngomong pada nami perpasan nami ala nang pasatan ulos mahami sian hula tulang silain paborhat mahami amang dahut guni kami. Jadi sawani madi hamuna salahutna amang boro nami lumumi mapinoper ni nang boro nami on imajana tabuhi tarpasa tami Gawe tulang buhi ni tangan nami sawan kulos kahor rabbi tu hamuna dang unang berek kamu hinahapal manang hinaulin kulos na pasa tami ala ima silas na nami dalam nami pasatun paso tu hamuna marhiti tangyang pagidon nami tu amatta na berdua de bata asagian di paso hamu taluna arian ubor kinan diragam ni akaula muna asada mason hatanan nama tua nama dom asalamak masih juang lomak sobi nabiang dia muna salahuna pergelengon nami ima tubuh ni pinoper nabur nami sayang matun damot mana luan sajupang majini alah sasono nama sian ulas na upasa tami tu hamuna dohono mason hatanan nama tua nama dom asa tobak de siap balam perasaran diliang horas mahami tulang muna na silain nama ngaleon suaksoni mahamud saluhut na pergelengan nami na mencalo. Jadi soni masih atas yang hami tulang silain. Ati adong si dohong muna imasian buru nami. Adorak sepasa tutulang semajutok. Adong kowe. Adong si pasa tamu. Dang adong be. Mau latih. Jadi di narohan ala nung ngasih pulsian hami raja nami tulang penjahitan tulang semajutok. Upasa tami partikiran tu hamuna raja nami. Boleh hati mak tu rajani yang buru nami markasi lain alai bersama kamu kami tulang musim majutak jadi nak kaning tu rajani yang buru nami marka pangaribuan halo tulang nakir roro kami dihuti akan tulang muro boras pir do nomor duduk halo lang asal didokom masuk na 52 firmen napoki bal pasalongan firman odimu diburin ni buru nami on saya lucu-lucu mah jalan di mana motor matutu so di mah nomor ludu asal ludu mah dia hong perasaan ludu penggawean ditupai amat tadi bata
Jadi sesuai di Pakta Toyota abang berutu luma ulus siap kami. Oh lo tulang. Jadi Hasatan nama tulang. masahatanna ba ala adong anak ina burukon na somar sa kasokotan Oh lo gabi tulang. asa tumibu ro sirokat ni tontina Oh lo tulang. tusi masada Mas kok. Ho. lo masada lo Berdua jam masa buri salana 2 euro itu waktu. Ada mungkin saya mas muna sih 2 jam. sada mahon tu anggini amang boruon manang na abang na namartino dohon Nomor tinodo. Soko. Halo, sandai tulang. sada mahon tu iboto ni amang borukon Ibu tona. Si Desi Luis. Ah, son. Gawe tulang. jadi ngamang karena di biamu Dos ram, ready saya. Pecaitan. Asa markat tidak kok. Esok kok pecaitan. Sokale. Nah. So. Ya, iso. Oh. Gawe tulang. Ngapas be. Toli. Tiga dorong. jadi diamu par musik nami ala nek pasatu tulus mahami tu lain nami do orang buru nami do iboto nami baik kamu mah godang na par tusi santai mah tu raja yang corona yang markas lain. Jadi sahon ni mamala tema tulang nawasa ala nung di pasahat tamu sahon perbuin tangan muna tu paho puna ima pinok perni buru nami nasari matuon jalan nung sikap sudi sonare partikan nung pasahat matu amu amang buru nami pangaribuan gabe matulang nung di pasahat tamu boras pirdot emino nomor ludu dohot ulas torok rabu anggia matutu tujulon narion si torok pinoparon akka paparani day nangon songon boras pir asapir mapaki bawa maparsalongan pir matutu tot dinami jumuk dalan ni akka da panamotan sosongoni emino nomor ludu matutu panggabia perhorasan di paparani day nangon tupan putan amar dua de mata selani dia mutulang nami selain do tulang nami sebajitak gabi rodo hami lama no pada pahamuna dalan lamai anggiat jalan dari on ditabai tuan pas pasu dihami terluwe ma pinopari dainangon arung hata nama tu amadok dak sudah na pudung molo sesakut jadi badia dak sudah nak pesiban di tangan nami na sesudah selani tulang selain radia mama saroh hami lama no pada pahamuna molate Soni Maria mau berusin nami nang Roma ila menopal tulang nami selain 2 juta baik kau majo musik na partisi
balotok songoni pe sopani umami lasmarwari badan nak parto demura arong kahit nama itu amadok kakok nomor harto dulu nang nomor robian horas mamu nama jalo tukad dama di ami parkelong munasikak ni nama alia melate mbak itu jadi songoni mani hamuna dihita salhutna bawa ditulang nami si majutak dinaroha asa ado surata isi makamu lati on tuna sida sekami mah gabi jadi mau lihat mah gok malas ni roha nami dipartikia dinaroha mau tutu lama do tu bodna potoka tu pasaton soba sebani uhum ada orang soroha munakin takas do di dokam dak sudah pudung Yesus akut gaya Ipalia pudung gua Ipalia di hatai hamung alai ringgit situ isi ada dari pasatan jalawat do sohon hatani nama tuan dok mep di pakatayon belga di papahin dinak taruli hami salhut na marhiti na pinapunuman itang amun ima songan soba-soba muna tu hami tulang muna silai do tulang si majuta gok lasono na wahanami tu si anggiat matutu nang pinasa munai gawi pasu-pasu di tu hami tulang muna saluhut na gabilas roha di hamuna pergelingan nami pangaribuan asa dapat masaun hata ni nama dua nama dok bagot do namar halto dulu do namar rubiah orang semahami saluhut na tulang muna nang natulang muna naman jalo saya juga dan nama di hamun nama leo belas pertanyaan mahami atau pemawatan nomor dua di bata asa do sikat na pinatuan muna na pinasa muna itu han asa mama mawatan nomor dua di bata saluhut akan aniulat yang muna asa dapat mana luan jumpang nan sinalahan anggiat tujulan areon gawi bertambah-tambah sikat na pinasa munai gawi tak daulas ni roha mai di hamun di hami tulang muna saluhut jadi sawani mah hata mau nanti sen hami tulang muna ngasih sada hata hami tulang nami paja 5 juta asa sahat masulu sahat matu botian ni 300 nunga sahat be upasa tami saluhutna jala di jalo hami akka sileo muna saluhut mah hitana gabian jala horas jadi isi masih amang buru dalam mengunjungi ujung tulang mau lihat sawani mah di hamu pada namai asa dahon mas hati nama tuan nama dok asa figurat ay tio binan ko penguhatan bay pangengan kay boros bahan masih tio pada omu tu hasahatan asarap medok hali hamitul hali horas ujuhai manusia tulang nami bona tulang pasaribu do bonanyari tapu bolon jadi dihita boru saya sok kita mana ono waror itu lakta kau para ono
Umasatay pertikyo tuang tulang namin kasaribu. Oh, jadi mau latih nakin bagi kami dua rombongan mana masuk ke mana tulang di narin. Jadi permisi maju kami satu kenate persidoli. Sakai perjola teh surata. Jadi mau latih mari Tuhan mau latih mari kita selalu nah di bagasan pertikyanon boy dope kita perpak boy di alaman muna di pokoknya alamat tau Imam Marsalamai di parsari majuan di Napur nami di son. Jadi di son kami rombongan di bona tulang marga besar ibu tuk songorok piharoro nami tur sopiga lasmar hamunan tayong berute Gabi tulang. jadi sautik do naboy sidoron nami nakin nga tunggorang hata na uli hata na dengkan siyan rombongan yang kahula-hula do katulang muna siyang giyak matutu na postorohan nami di ulaw-ulaw dari gubna di paninggal ni naboro nami di burian ni naboron sa itubo maka ulaw nas ni roha di hamu jala postorohan nami ikosadado roha muna akka pinoparin naboron di salani di son narumdubo kami son imen na marludo na ulo marludo sayang giyak matutulanon di hamu akka paparin naboron marludo mariamu panggabian marludo dudok kapakorasan Matutu. dohot boras pir ada nama jua dewat dok menapoki dohot bal pacalongan pir matot di muna niat kamang buru nami luju-luju di dalam niat kapan namuran di tapani yang buru di seras nurhatta pakatot tadi dus nurhatta nabuis pasaton nami son ulus nagajang ulus terok apu tur lepar roti Gabi. saya giyak matutu gajang matutu barita gabe gajang madi hamu kabirta horas asa tong matu hatta ina mana pedi hamu kago di pas-pasuna torok nyak kapinopar Matutu. jadi tapi akan namang boru ba atur hamu mak Di sini mah tapi kan. Saya maratu anak. Saya maratu anak. Saya tu baru pas sago matu bau songoni mai do rola nami. labang karena namang boru nami So kamu so jolong baru sana isip saya. wah mang boru ngabang karena di hamu Ngason beres jo ngapas be ngawete tulang. jadi di hamu par musim nami napa saton jelas nurah nami mahami tuang boru nami ba taruh kamu mahami do linguling kamu nih Timah, soal lima nabuy terpesatan yang buruk, soal hatan lima dua maduhon nami, mister berdua ma perlindungan ini kena mok. Debata lo nomor 2 horas mahamu sudah di paroro. Matutu. Kejam ina ni border tiwa di sumur. Tujulan naro di hamu kapilok pa sa burna. Saya tu hatta masih kejam umur jalan dan torok pilok pa. Sa solo saya sa matubot jento may di rodang di bulan. Nunga upasatan na karsni roha. Di burian nyari ini baru nami sama mu gabe jala horas jala totong mati ramu tua. Jadi pertikaian nono patatai mamu se tu Bola nyari tapu bolon. Jadi mau lihat matu Tuhan. Gokon si paimaon jojo si alusan. Digokon dohot jojo muna nung arohani ima bonani are muna marga tapu bolon. Gawe tulang. May tutu di siala nang dialak kuhatta ima na boru taha holongyo na taha holongyo siat tungatungatta. Di persaat nami yang baru dison dibon akan tulang modo ima
boras pir dohot eme namar ludu gawe tulang asa pir matutupoki bahul-bahul pasalongan pir batodi ni pinopar ni baru nabi on ludu-ludu ma adalah ni akapanamoton bener itu songon halani eme pir asa eme namar ludu asal lemar ludu ma di hamuat tu penggabian marludu par kurasan akup ni amang baru gawe tulang di pakate otta di dos ni rohatta di solo huwak kami do ulos tolu lebar halo tulang hapiahan namang baru sadama tu amang baru nami namar hamaranggi sada pasago mama tu anak dohot pahok puni na perun setapi godang di hamu raja di bulan hari nami ala kebetulan ova amahami tulang ova amahami namar bonan dari untuk muta bolon maksud tujuan tak koya tulang setapi sobaku asaris juhami jo nova amai iro nova ama mau lihat lang buru gabi na tulang ate Roma jo sojo anggi ku boru ginting ini anggi ni bay boru ginting do isiro warri amane aru ijolo mau perjolo baru pardosi mamusek baru pardosi asari sitat dong iro baru alma musek ate bapak ini ngapa bos dita masuk ke tahun sempurnane hari gawe songoni matulah ngapas pe buru lu ngasih kop sabar kamu saya di ate nomor kop olo tulang olo jadi pak pada nami ada nih pasato nami masa ulus holong tu akan mengberunai baik kamu mah lebar tuh gawe tulang itu songonipe ulus natu si gajang rabu nawa tami tu amu asa gajang matung barita gabe gajang barita horas nana yang sibigon nami tu hari na mangyud asa tiyo matung andi sumur gajang ni bodar gawe tulang sa si gajang ur matung saluhuk na pinoparni amang baru nami on jala si toro bener itu si songon hata paso nana si paso nami tu amu asa ngit matu martinangi amat tanah berdua di bata asa tu komi atong ringkir bulung lay rata-rata hata paso niya katulang doa ka hula-hula muna napasa utong may atong nama buah di bata saat paso saat panggabian tinaw ka saat tami songon ulus holong tu amang baru nami sa saat mahamut panggabian bener itu tikyo ko pa saat matu gidoli nami pasaribu Malate, dia pars dulu nami. Jadi semua lima anggur naboy tempat saat kami holong dorongan nami, dapat tikeno no saat kami tuh. gawe tulang tung masalah situ turan nami di waro romuna tulang nami pasaribu do menanyari nami tapu bolon di wakamudo boras pir dot emenol merludu asa soni ron nabatu maroron nami asa firma poki baul-baul maparsalongan firma tur dinami jumuk dalannya akapanamotan dohot emenol merludu ludu mapanggabiya parhorasan di pinoparni dainangon tupan ngoputan nomor 2 dewata sialani tulang nang rodo hami lama no pamu asa mengaradi amu tulang adong hate na betu apa dok dak sudah inna purung anggo sesakuk jadi balia dak sudah innahum nang pesbayan di tangan nami nasu saja asa mengaradi amu tulang jadi dia mau musik nami bet kamu mah musik no partusi asal roy manoba tulang nami pasaribu
sobani nami mereduk kaum tulang nami nasmurani bareng menak pertobemunan adong atena mati medok bakok nama harto dulu nama rupian oras matulang nami nama jalo tu gada masih kak ni perkelumunan nama ngaleon mulate ma di tuhatta mulate ma di hamu seduhukna anggur nai marga pangaribuan di badari dok kamodo tutu di sedari olas ni rohamuna hatamuna do roh manopahami alai rek kamodo mar-mare cari-cari nami soalnya hatan nama Tuhan nak nama dokon tinduk dihuturnya dakka marda buang iring roham manopaka kulang muna dijubak kamu mardokan hebe senggiak ma tujulanong barhite akatan yang nanya katulang muna gabe mana ni ulah muna sirurak kepapanan muna dijuma bedang mahua di hutape nang marmara so di majo siron nami hata hamle tem kamu amburu nami soalnya kana tua bakot dutu namar halto dolot dulu marobian horas mahami tutu katulang muna nama jalo bardibak kadda madi musika ni amburu nami nama ngalian enak itu jadi apa amburu babu sipuli kami sipila uma tulang jadi diamu par musik nami jauh sipuli nami tinahin nai ual minat penuhatan lapang pangenggen di boras baik damang ma sitio nai kadomo ma tuasatan nai asara pakai ma dokot tulu hari horas ya ujuhai mamuse hula-hula nomor tinuruhun siagian Situmorang Panjaitan Manuru Siahan Aritonang Situmorang Pasariu Giting Tapubolon bat kamu apa nomor nang rono ma hula-hula nomor tinuruhun
Maulate marihamu ang boro nami. Maulate itulah. Digokodok jojo muna tuhami hula-hula muna naman hamarangi. Abang boro mapangkasi tuhami. Didiakkan kiduli nami dope apara nami nomor tidodohon. Gorahok kamuso. Jadi korami jauh senang. Hula-hula nami siagian besok kamu na. Sope ang boro. Siagian. Ngadison. Situ morang. Hula-hula nami situ morang. Torsok kamu mah. Pajaitan. Torsok kamu. Manurung. Torsok kamu. Santaynya di hamuna yang nakon namin marga pangaribuan. Todo huida hame di si ada hula-hula aman amar hamarang di marga manurung. Ima sono santiri. Alain inna adat do inna uho. Molo dia kasar madua na sono. Wajib boro hama kaya nakon namin dari nami. Lah hama daputun hame hula-hula muna marga manurung. Tulu hali mora dison di ulaon hula-hula nomor hamarang di mereka menorong. Alai saya terpaina dua di hadapan doa muna. Daka hula-hula aman nomor hamarang di dang adong hamuna rong. Pasahaton songon tubagas nami. Molutuk soni be perro nami nang buru. Do tamu pohon nami akau laun naulinga tua karena neng rong. Gabi jalan horas. Gabi jalan horas. Siahan. Laju baik laju. Aritonang. Laju ang boro. Situ morang. Laju. Pasaribu. Laju ang boro. Giting. Laju. Tapu bolon. Ranga mas rakin na sidai. Jadi holan siagian nama nate. Rapdot boru bere. Saya ada. Mau nate mamang buru. Di haroro nami ikut kuduk jauh muna. Marsialama itu tuh di pertuan ni nasari dua na boru nami. Nara taolong yon. Roh kami nak kining dihutiak kena tulang mudo. Ima namar lutu. Asal lutu mah dia ubah gabian lutu perhorosan dipujan ni purnamion. Songni nak boras bir. Asal terima pokti baul pesalongan. Bir mah diri hamut pinopari nepurnamian lucu-lucu nang dihamu akabanong. Itu. Abang boru. Sesuai do dipakatayot tak. Andok pasak tamik kata pas tuan. Oh itu lah. Di sesuai do dusne hamuna. Kupatu pahami do buah-buah muna dulu ulos sonari sama ngeradi mahamu. Oh itu lah. Alai yang baru merpagi dok kami tuh hamuna. Merhiteo di nabur nami nok sari maduao. Parjolo sehari hasatan ulos, manak perjalanan ulos parjolo mara tu anak pasago mas seluruh. Saya ada tutup pau. Masuk. Pasago mas seluruh anak. Desuramuna isimamu. Saya ada. Pulang. Badua hopuse naruruk saya ada matubur pasakoma meda tegelenga. Saya ada tubur persakoma isimamu. Masuk. Sanda itulah. Saya ada ima tu amang boruku narosiak kota care semau nabur. Kota cane. Opung siapa panggoran naboru. Warung na utae. Opueni. Jadi soalnya amang nama lo nami. Sama udah sekecer rabong sakut tua barangnya ke abang baru nari mereka mah godang nawar partisi. Jadi saudi mari kamu lubuwi pinopari amang baru nami na baru nami nagsari ba to?
Bolo di ulo sadario bunga postang betutu ina nata holongion imelok nepur namion. Marpagido kami Tuhan. Asa dosor hamuna. Sawat nilok ina tua balik tempagabe kepada kesadaruan. Hari mudo tujuan di hari on gabe namar hula boru namar goto namarinya. Mudo dosor kamu masih tahu duluan. Mbak itu. Tio subur gajang yang kotar. Si gajang umur mahamu tujuan dari jada si torok pinopar. Sawani nak tuho ang buru namin na madua. Abang buru. Dohorong bato sawani nak na madua. Ado titi tugu-tugu di lobu. Ado haluga tugu-tugu di horpo. Nang nama buruk na burku pairing ripaupu. Satu nomor ini, satu nomor nono. Sonario pasak tadi itu buru namin lawan tukok kata tuhauna. Dorong muang bro, mula tema. Jadi sonari pasatai matu hamuna angkor kami mereka pengeribuan. Mula tema dia mutulang nami siagian. Allah dilihat kamu do pertikian nima ro laumano mamereng pakai di dainangon uhud di pasatamu songon boraspir dot eminol merluduk son hatain itu ro nami. Asa firma bokki bol persalongan firma tutu tordinya kapino parni denangon jok akadalani panamotan matutu ang baru sosoni emenol merluduma pagabia parorasan tu pino parni denangon tu pando putan nomor 2 di bata sialani tulang nang Roma hame lawan pano pahamuna tulang nami siagian asa mangaradi hamu Arong doha tayo na matuyo madok, tak sudah ina puro ang sakok jadi balia, tak sudah ina siban ni tangan naso sadia, asa jalani mengaradi mamutlang. Jangan permusik nami, nang Roma mila manobat tulang nami siaga baik kau ma musik nopar tuh. Songoni besopani umay maradot kamu tulang nami ala sumarwa di badang muna na partode muna aw ngatain nama itu madok tago nama to dulu nang marrobian oras mau nama jaru tu gadam ada sikak ni ami nama aleo mau lewat tema dia muna jadi yang baru nabi ubere kabido di titik kita pena muna di boto hamudo hapenang ada do uhumi kami pika saya nasorohana bikina roh hamu mana pahami di batu pahamu berhitehon na diulari tangan muna angkia masih rohani tuak tari bata pakai kabasai di budian di napur nabion ahana di ulang tangan muna
dok najina tangga mona tok dapat kamu dulu tuturuan abang baru asa dohono masuk yang kedua balga batu di rumah balga batu di sopo gari dapur nabion marang barburu martop sana martop sepuru enggak dia mahamu poso asa bagot nang halto na de gatan durupian oras mahabi hula-hula calo tugada nama di hawa purnawi nama kaya pusuk ni jabi itu pusuk ni sibar lasuna lunga pasata binak kini ulosak ko tuhamuna asibaro ni guru debata ata na uli kata pasu saya pasu toma amat tadi bata putih mahami tuhamuna alang purnawi bawang boru idoroa bos kau mah tulang dos marfat tadi yang boru tapi ujung mah abang perkoci nabi tinawul tio binai tu panuatan binai pangengken di boras Bandagang masih tiu-tiu dua tuasatan asana medok kami tulu hali horas Bakang maaf sabar tulang ate
Ay sentabi jo ama ala anak ikam mulu kami hula-hula persian. Oh lo Jadi tulang. maksud nami tang naruh udur kami lao manotor Nawara tadok na dobe tulang. Raudur ramu sirai do siagian. Namaraha katadok na dobe. Jadi dia mau tulang nawi siagian. Asa rapam do tulang sirai asa i bajulamu tulang. Udah orne las bunda musudi tulang nami. Oh, oke mah oke. Kami desone mah dia mau tulang nami sirait do marga siagian. Melate mah tulang dia roromuna yang nama dulu ame kapan kilo ngomuna. Jadi sonari tanya berarti kinotu amuna na sirait. maulate ma di gokkodo jujungna. Jadi setabi ma di kita siagia do serai alana acara kulala ba waktu dulu maju siap kami baru besok pada kami nutuh warga siagian. Maulate ma di Tuhan, maulate ma di kita saluhuna terlumumi di punguas selerium ima nok parjulu di Tuhan ta siap tonga-tonga ta ima itu nata haholongi jala na mga jari hamu saluhuna gelengna otik do no si donon nami tuhamu Gawe tulang. torok do oparani botok kon opak mau nanak tulubur jadi muluak ka diulos sonon ba say adong do duk saya kaulau gebe si pikiran padoha kutusi ala hamudo hela siak kangan nagabe song pangkat ini lekku ala hurak siak rai diso sok soni nang buruk kamu nama nagabe inong ni akka tinuduh munaw soni do doron nami siak hula-hula muna marga sirai sasadaro hamuna son deyonai jadi di haroro nami di hamuak kalay nami saluhuna Betulang. Uwag kami do si Beritodi do eme na marludu asa rohon nami ma dihatan eme na marludu asa eme sudah batu matuk perlinggoman si borok di batama matuk siliat tua foras jalagabi ma musaluhuna di paroro Madudu. jadi dabani akalaiku do berekku helakku uwag kami do ulus nagajang jalas torok rabu lapas haton nami may tuhamuna anggiat to tujuan nariong dihamu ditabay ma kapasu-pasu si torok-torok do akal siga jangomu dihasatan niulus nalaw si pasaton nami tulumay sisuai duho akapakadautta sada may lapas haton nami itu hela nami sada may itu pohok nami Maju. atau kamu mah dihanguak ka Pahopu, sada, sandai. atau kamu mah di akaber Boru. Ngapa sebetulang? Sada tu hela do borukan tulang. Itu kan? Sada tu hela do tu boru. Sada pahopu. kamu mah atur hon. Oh, sada matu boru. Nah, buat kamu tulang. Hah? Langsung nama, habisian lo kamu, habis kamu baru atau tulang sekian. Mulati mah ama pergoci nami urus maham itu parnilayo bek kamu majo godang na kopar tusi Thank you.
Jadi so ni ma siap kami hula-hula berkasirait pasatami matuhamu berkasiat. Malate mak nunga satu ame partikiano hula-hula na poso siya iyan ima tutu di haroronan ima ngadopi ngokodo jojo muna ima di parsari matuan ni botonan nung ngatakas tutu di pasatami jala dibuakan ima eme nawar ludu asa sokon nero na tua mga doon. May sita batua men na parling ko man ni Siboro. Tuata de bataro si leo tua. Oras-oras may tasalu na di paroro. Na dito. Dala di batikyan pasatulus mahami. Tu koparan ni botonan. Tulu maulus lao si pasaton namin. Gawe itu lang. Dahil kopar tu pagkateota. Sadama tu hela nami maju hela tu boru ni boto nami maju tu pahupu nami maju boru ini dia baru tu pahupu sada itu kan oke bakal matulah kalau mah musiknya jadi dihamu amak permusik naik pasah tulus mahamin baik kau mana hopar tu sih malat Jadi kami hula-hula sekian era-era soni nama tu. Jadi di pasar nama tu rongak hula-hula. Right. Jadi mula tema di hamuna la nami marga pangaribuan. Gawe itu lang. Yakka pangiduata, yak kelas nyuruhata, ngopasata kami itu hamuna. Jadi wah Tuhanmu pangaribuan. Ala tersoni nama sa utalo kami godang tersoni nama. Itu tulang, saya berang tulang. Tung masalah seruan nami dia roromuna tulang nami serai do tulang segian. Dewa kamuna do boras pir do emenolul marlundu. Asa songoni do nabi tu tu do nami. Asa firma fakki baul baul mafasalonga. Firma tu tordini akapino parri day nango jumuk dalan nakapan amautan siak songoni emenolul marlundu luduma panggabia parawarasan tibino parni day nango tupan maputan amar 2 kata sialan itu lang serai do siagian
Rodo hami lawan opo pahamuna. Arung hatai nama tu madok dak sida na pudang ko sasakot jadi balia. Dak sida unna nak pesi bayron di tangan nami na saja. Sialani mengadari mamutulang asaro hami lawan opo. Ya tu romo barisan mula. Esok ni ada orang musik nami. Nak romo nama nopo ulan nami. Kau majo arang ay nabi baga gitu sih. So kami so. Jadi soni mah dia mau tulang nami sirait dot marga segian mau lotus soni be sopan yang munami ada dot kamu tulang nami sirait dot segian las marwani badan las marwani parto demuna adong hata nama be wadok bagot nama rato dulu nama rubian horas mah dia mau nama jalo tu kada nama dia hami sikak ni nama ngalion sebut dia hami mau latih mah dihamu mulai nami marga pangeribuan si boto adat si boto uhum dohamu dibek kamu do las rohani ak hula hula muna marbunga do tangan nami di pasahat kamu asa do nami ma songono itu nama dua asa bagot dotong namar harto dulu do angko namar rubian ora semahami hula hula muna saluhut nama jalo tugabil nama hamu saluhut na lain nami akan nama ngaler maju tu akat idor aku hasatan nabi idor aku tu lah tu hasatan mak jadi sahat masulu sahat matu botean di 300 bunga sahat tu sahat akau laut tadi bagas selerio sahat mah hitatuk tu panggabi ya jada sahat matong ora songoni mah hata siak kami hula-hula munasirai doho siagian amak perkuci nami yang tujuan nami nama dokter nami di kiong ba so nadok na masua tinahon na multio binato panghuhatan binamangopap ngarodak boras badamang ma hasahata dos kitio asa udokok kami tulong di boras badamang